Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fidelia Grand Galon nanga Henry Ravindranath Ori, dri de wroko 9 februari meki sweri na fesi, sosrefi na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, fu den sa de a fesi, a skin, den ai, mofo nanga yesi fu Sranan ini den kondre pe granlanti poti den leki ambasadoro. Presidenti Santokhi taki na ati nanga ede fu den amba fu hori wi fraga, wi istoria, wi kulturu fu Sranan hei ope de go. Ambasadoro Galon teki a sturu fu amba na Ghana, amba Ori e go na Frankrijk. Grondmechanisch laboratorium nanga bouwmaterialenlaboratorium fu OW, lanti danwroko ministeria, sensi 2019 den sertifiseer abi a stampu fu ISO fu meki wan lab wroko soleki fa a fiti, dati wani taki den sani di kmopo a lab taki kan fertrow dorodoro, den luku den wroko sani fu no kisi siksi fu neigi te fu kba. Tra dei den lab kisi fu yere taki baka audit, luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu, ala strepi e klop, den wroko sani srapu fini te. So meki den e go kisi a stampu fu ISO a dyen fu hari go moro fara. Anil Koendjbiharie Fori fu Stichting Wan Okasi pristeri presidenti wan project fu bow wan kibripresi, lespeki lobi fasi, wi e taki so, pe fu namku malengrisma e kisi abi den okasi fu libi psa den ten wan lespeki fasi. Munde 7 februari, Wan Okasi Fori broko doro na presidenti kabinet, pristeri sori ofa fu bow wan multifunctioneel centrum, kondre Wan Okasi, di e go tiri srefi denki nanga srefi densi fasi, bika ede, anu nanga futu sa de fu tiri sondro yepi a kondre Wan Okasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.